Ia se Viti kei na macawa dina na tiko kina na loma ni lotu Wesele e Viti, macawa ni kena na vuvale. Mo ni nanuma taumada na Kalou. Vakavinavinaka vakalevu ni dua na gauna talei oqo. Vakarautaka vata na veiqaravi ena tabana ni vakau itukutuku ni valenilotu ni Centenary. Me bau ra veibulagoci tiko kina na iliuliu ni lotu, na italatala qase, na sususu. Vaka tale ga kina na itokani talatala Vuke. Vaka tale ga kina na veitokani vakaitalatala. Temani na koronivuli na Suva Grammar School. Keimami tiko kina ena kena loma ni bai. Ni vosa vei keimami, ni vakavulici keimami vata vakavuvale. Ni rawata na inaki ni keimami mai dabe vata ena yakavi nikua. Ni masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua. Da laveta na vakavinavinaka vua na Kalou ena nona lewa matau. Ni vaqo na kena irairai, solia vata na kena vakanananu. Vuku na yalomatua ni kila. Ki vei ira na lewe ni noda veiliutaki ena loma ni valenilotu Wesele. Me rawa ni qaravi na kena ituvatuva oqo. Koya na kena vakarautaki e dua na porokaramu me da veivosaki kina na vuku ni ulutaga e vakarautaka na valenivolavola ni vuvale, na tabana ni bula raraba. Ka tiko kina na kena dau ni veiqaravi na italatala, na turaga ni valu ena ulutaga oqo. Me da vakalesuya tale mai na irairai dina kei Karisito ena loma ni noda vuvale. Na ulutaga e noda vata tiko ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu ni sega ni tu tani na Kalou ena dina ni tukutuku e vinakati tiko me baleta na noda vuvale. Ena yakavi vinaka nikua, au kila, au vinakata ga, au kila ni sa qaravi tiko na veiulutaga na veibogi. Au ni ga qarava tiko mai vakavuvale, ia soli tu ga vei keitou na italatala keitou sureti me keitou veiqaravi. Me keitou bau vosa toka ka vakamacala ena so na ka ena neitou raica vata na rarama ni vosa ni Kalou kei na ulutaga levu oqo, na kena tovolei me vakasukai tale na irairai kei Karisito ena loma ni matavuvale. Na yakavi nikua au kila ni tiko kina na bibi ni noda raica ni vuvale e imatai ni vanua ni veisusu, veituberi kei na veivakatavulici. Ya na ulutaga e qaravi tiko ena yakavi vinaka nikua. Ia au vinakata meu veilaveta e vica na ka bibi vei keda me da kila. Matai, me matata vakavinaka vei keda ni tuvatuva me baleta na vuvale e tuvatuva ni nona veibuli na Kalou. Na vuvale e ituvatuva ni nona veibuli na Kalou. Se tiko ena tiki ni tuvatuva levu ni nona nanuma na Kalou me baleti keda na tamata ena vuravura ka biuti keda kina. Ia e mai na ivakatekivu sara ga. Kena ibalebale, kevaka e dua e rawa ni da kaya a design-taka, vakanananutaka me dua na ituvatuva, dua na unit, dua na ka e vakatokai tiko na veiwekani me tekivutaki ena dua me vakatokai me tama, me na dua na marama me watina, o rau me rau na tiko vata vaka me vakatokai me rau veiwatini, me vaka e tiko vei keda na ivakatekivu. Koya gona e rau sa lewe dua ga. Mai na loma ni lewe rua rau dua vata oqo, me vaka na nona nanuma na Kalou, how God designed it to be. Me rau mai vakuria tiko na cakacaka ni nona veibuli na Kalou ena dela ni vuravura oqo. Kena ibalebale, mai na nona ituvatuva levu na Kalou ka vakalougatataki rau kina. Ka o koya, ia, tou bulia na tamata me veiucui vata kei kedatou, ka veiucui kei kedatou, tovo vata kei kedatou, vakalougatataki rau. Ia, me rau lewa ka vakamalumalumutaka na vuravura oqo, lewa na veika bula kecekece ga. Ia, ka tale ga na iVola Tabu, ia, me rau na vakasinaita tale ga, to populate the world. Me rawa ni yaco vakavinaka na inaki ni Kalou. Me ra vakatawana na vuravura oqo na ibulibuli na Atama kei na Ivi. Kena ibalebale na tagane kei na yalewa. Me vaka na nona nanuma kei na nona lewa taumada na Kalou mai na ivakatekivu. Bibi vei keda ya. So, a family, se na vuvale, e yavutaki mai na nona nanuma na Kalou me vakuri kina na cakacaka ni veibuli, veisusu, veituberi, me ra kila tiko na kawa era na qai lako tiko mai ena loma ni vuvale ka ra na mai vakatawa i vuravura. Qo na inaki tekivu ki na vuvale, qo na inaki o tadu mai kina i vuravura, qo na nona ituvatuva na Kalou me baleti iko, qo o iko ena irairai ni nona vakanananu, ni nona veibuli na Kalou. O iko o e dua na yalo. Ena Vakatekivu na kena wase 2 tikina e 7, kaya na iVola Tabu, ni sa bulia na tamata na Kalou, sa yaco me yalo bula. O iko e dua na yalo ni ceguvi ka ivakaisulutaki ena dua na yago ka vakatokai tiko na yago qele, humus, ka vakatokai kina o keda ni da tamata vakaisulu ena qele, human. Ka o iko, o a buli ena inaki e buli keda kina na Kalou, to have dominion and power over the earth, mo lewa, vakatawa, wereca na vuravura oqo, me kakua ni guilecavi tiko kina ni ka kecekece ga eda vakaitavitaki keda kina ena vuravura oqo, se na ka kecekece ga e dodonu me bucini ena bula ni dua na tamata me tekivutaki mai na loma ni vuvale. Ia, ya na ka kecekece ga a sucu mai na vakanananu ni Kalou. Sega ni dua na ka e yaco na loma ni vuvale, noda lewa, noda ituvatuva ga vakatamata. Kevaka e so na nanuma tiko, oi, qori sa nodrau vuvale ga, qori na yaco kina na nodrau lewa. Sega, na vuvale kecekece sara. Baleta ni da sega ni tekivuna, a tekivuna na Kalou e dodonu me yaco kina na nona nanuma, nona lewa. God's purpose, how God planned, designed it from the beginning, how he has thought about it. This is the purpose of family. Da raica lesu tale ga na ivakatekivu. Kena ibalebale, me matata vakavinaka tu mada ga ya na ivakatekivu, qo na nona lewa na Kalou me yaco e dua na unit qo, me imatai ni soqosoqo, me imatai ni unity between Adam and Eve, or between a man and a woman, to start off a unit as a family for them to populate the earth. And people who will be populating the earth are people created by God. E buli sara ga ena itovo, na ivalavala, na ivakarau e kaciva na Kalou taumada. Io, o rau qo, o rau qo, era nodrau itavi tiko na tubutubu, me rau na qai nodrau tiko na vakavulici ira tiko na qai tadu mai na loma ni vuvale. Kemuni a buli mo ni tovo veiucui kei na Kalou, me da lewa, me da vakamalumalumutaka, me da wereca, da vakaraica, da maroroya na vuravura oqo. Ka vaka kina, na ka bibi duadua sa i koya na noda vakaliuca na Kalou. O koya na iliuliu, se na koya sa vu mai vua na vuvale kece ga. Ya na imatai ni ka bibi ga au vinakata mo veivakaraitaka. Ya na origin ni ka vakatokai tiko na vuvale. Na vuvale sega ni mai tekivuna ga na matanitu, sega ni mai tekivuna ga nodrau nanuma ga dua na tagane, dua na yalewa. It was created by the Creator, Elohim, the designer of family. Ka na vaka na iVola Tabu, na nona ituvatuva na Kalou me baleta na tamata taumada. Sa kena ibalebale, Mai na gauna e tekivu kina na vuvale ki na gauna ena bula tiko kina na unit qo na vuvale, ka na mai na ivakatekivu me yacova na veitabagauna sa oti, me yacova tiko na gauna oqo, meda kila vakavinaka na idusidusi ni vuvale e dodonu ga meda rai lesu tale ga ki na nona vosa na Kalou. Baleta na vosa na Kalou, vosa ni Kalou, na loma ni Kalou, na lewa ni Kalou. God's word is God's will, it's God's purpose. Na vosa ni Kalou, na nanuma ni Kalou, what God intended mai na ivakatekivu. Na vuvale ka sega ni lesuvi tale me vakavulici, tuberi, yavutaki vakavinaka mai, o rau na tiko kina na tagane kei na yalewa, me rau vulici rau ena cava e vosa kina na Kalou me baleti rau kei na nodrau itavi. O ira na gone, na vakasama levu ni noda veitokonitaka, cakacakataka vata na ka me baleta na vuvale. E sega ni dua na ka me baleti keda na loma ni vuvale. Ta, na, o ira na gone, na itavi, na oga, na lotu, na vanua, na ka kecekece qori me galu kina na iVola Tabu. All instructions for a family to be successful, to have the image of God, e tu duadua ga ena vosa ni Kalou. A me matata vakavinaka tiko vei keda. Ena sega ni rawa ni da vagaluya na vosa ni Kalou ena loma ni vuvale. E sega ni rawa ni da kaya vaqo, sa kua mada ga na ni da rogoca na vosa ni Kalou. Sega ni rawa ni da kaya vaqo, da sa tuvatuva mada ga without even acknowledging God. Sega ni rawa ni da kaya vaqo, au sa na lewa mada ga na ka au sa nanuma me baleta noqu vuvale. Ia e yali tiko kina na vosa ni Kalou. Na vosa ni Kalou ga o koya e yaco me tamata, o Jisu Karisito, na vosa ni Kalou ga o koya ga na yavu vinaka me cicivaki kina dua na vuvale, baleta o Jisu Karisito, na vosa ni Kalou ga e cakava na veibuli, ya o Jisu Karisito. Na vosa ni Kalou ga, kaya na iVola Tabu, dou na qai samaki, na cakava na sa veivakasavasavataki, ya o Jisu Karisito. Na vosa ni Kalou ga, kaya na iVola Tabu, ena vukei keda meda kila vakavinaka kina na loma ni Kalou. Sa i koya na noda kila vakavinaka na nona vosa. Baleta ni sa yaga vinaka dodonu sara me vaka kaya o Paula ena Roma 12. E sega ni dua na noda veilai bulia e dua na vakasama ni nanuma me mai, me regulate-taki e dua na ituvatuva vakalotu, dua na tradition me vakabulabulataki, me vakadeitaki ki loma ni vuvale. Sega. Every family that calls itself a family of believer, or every family under this planet, should understand, me bibi tiko meda kila vata. Niu vosa mada ga ki na loma ni vuvale ni vaka i Viti nikua, e bibi meda kila that our family can only function to its purpose, not because of what we own, but simply because of understanding who owns us, who created this unit called family, why we exist, why our role is important. Ka kecekece qo, vosa kina iVola Tabu. This is e dua na vuli Vola Tabu balavu ni da kila, ni vakarautaki e dua na tamata me baleta na nona kilai koya, ka vakasama tale ga ni vuvale. E tu kina na noda vakabauta ni vosa ga ni Kalou, o koya na rawata na cakacaka e vinakati tiko qo, na vakasukai tale ni vuvale me lesu tale kina na irairai taumada se na irairai dina kei Karisito. Au taura mada ga e vica na ka bibi meu laveta na siga vinaka nikua. Na gauna ga e cavuka kina na domo ni Kalou ena loma ni vuvale, o na raica sa na tekivu me basika cake mai na domo, nanuma kei na kila ka ga vakatamata. Ka vakarerevaki ni dua na tama kei na tina rau sega ni kila tu na vosa ni Kalou. Rau na vakavulica vakacava na gone e qai tadu mai na loma ni vuvale me kila na Kalou, ni rau sega ni kila tu na vosa ni Kalou? Rau na vakavulica vakacava ena nodrau veituberi vua ni rau sega ni kila tu, ka me rau yavutaki tu mada ga na vosa ni Kalou? Koya e bibi me da kila na siga vinaka nikua, ni galu ga na vosa ni Kalou ena loma ni vuvale, ena basika mai na loma ni vuvale na yalo ca, na basika mai kina na sega ni veilomani, na basika mai kina na duidui, ena sega ni kilai me effective vakacava na noda susugi ira na luveda, me da vosa vakacava vei ira, eda na sega ni kila rawa vakacava me da vakadodonutaka na cala loma ni vuvale, ena sega ni matata. E levu na ka e tu kina sa na galutaki tu ga dina ni lako tu na cala, sa na basika mai kina na itovo velavela, vakasisila, Ena basika tale ga mai kina na nodra sese na luveda. Basika tale ga mai kina na noda sa sega ni kilai keda vakataki keda. Kila na ka e kaya o Paula, dua na ka vakadomobula kaya o Paula. Roma na kena wase 1. Tukuna vaqo o Paula, au na sega ni maduataka na itukutuku vinaka i Jisu Karisito, na vosa ni Kalou. Ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou, tukuna vaqo o koya, ena vakabulai kina o ira sa vakabauta. Rogoca na ka ga qase o Paula. Na Kalou sa vakatakilai koya oti. Nona kaukauwa, nona mana, ka kecekece. Sa sega kina vei ira na iulubale. Sa vosa tiko vei keda. Keda kecekece sara, sa sega vei keda na iulubale. Ia, tukuna vaqo na iVola Tabu. Ia, baleta ga ni da sega ni solia vua na vakavinavinaka e dodonu ga me noda, se na noda acknowledge taka na nona sa tiko na Kalou, kei na noda vakatakila tu ga ni sa vakadeitaki keda tu na ka sa volai tu ena iVola Tabu. As it is written, kaya na iVola Tabu, oqo na tikina e 17. But the righteous shall live by faith. Sa volai oti tu ni ka kece me baleti keda, ena vakadeitaki keda tu ga na noda vakabauta, vakabauta na cava? Na vosa ni Kalou. Kevaka sa sega ya, kaya na iVola Tabu, ia sa na vakatakila na Kalou na nona cudru. Ena basika mai na bula e butobuto, ungodliness. Ena basika tale ga mai na vakadomobula ni na tekivu me butobuto mai na noda rai, sa na tekivu me butobuto mai na noda vakanananu, sa na tubu mai na itovo viavia levu, vakadomobula na nodra sa na tubu mai na veicoqacoqa na gone vei ira na itubutubu, na lako mai kina na bula ni vakasisila, na vosa oqo e lako, e vakayagataki kina, senseless heart was darkened. Na basika tale ga mai kina na bula ni veilecayaki kei na noda vakananuma ga ni da sa o keda ga vakataki keda. Sa na basika mai kina ni da sa nanuma ni da sa vuku, ia eda sa lialia ga, eda sa veisautaka na iserau ni Kalou. Koya sa sega ni na madra rawa ki na veika ga eda bulia ka tu vakavulivuliti keda. Ya na vosa ni Kalou vei keda, ni sa yali ga na vosa ni Kalou. If we don't respect God's word in a family, ena basika mai kina na ka vakadomobula kece. Da sa nanuma tu, da sa vei address taka tu qo e levu na ka, yaco tu qo i Viti na vakasama levu ni nodra vakalolomataki na gone na loma ni vuvale, vakalolomataki na marama na loma ni vuvale. Eda sa raica tu qo ira na luveda sa tubu tu ga na wainimate ni veivakamatenitaki, lako tu mai vaka ga e dua na kacabote vakasauri, an explosive in the use of drugs. Da moce tu ga sa basika mai. Sa da veitalanoataka tu qo na bolebole eso e tu vakavulivuliti keda. Sa vaka e sega ni dua e kauwai kina. Baleta ni sa galu tu ga vakalevu na vosa ni Kalou ena loma ni noda veivuvale. Au sa veilaveta e vica na ka na bogi vinaka nikua me veivuke kina vei keda na Kalou. Matai, o keda na itubutubu, ena kena gauna totolo duadua, vakavekilaitaki iko vua na Kalou. Ke sega, ena yali na vinaka na loma ni vuvale. Na veisusu eda na cakava, eda na susuga tiko e dua na kawa vakadomobula ni siga ni mataka, kevaka era sega ni rogoca tiko mai vei keda na vosa ni Kalou. Sa dodonu meda sa vakavekilaitaki keda vakatotolo sara na itubutubu ena vosa ni Kalou. Da wili Vola Tabu, da rogo vunau, da kauwai kina, da solia keda yani kina. Kevaka eda kila e dodonu meda veivutunitaka na noda bula, da solia kina na noda dina meda veivutunitaka. Meda lako laivi mai na ca, da lako laivi mai na ivalavala ca. Da veivutunitaki keda, veivutunitaki keda. Qai laiva na vosa ni Kalou me na qai cakava na process ni nona veibuli vei iko. O iko ga mo sa ciciva na Kalou ena gauna oqo. Ta kei na qarava na Kalou. Sa na sega ni rawa tale ni dua na sala takoso. Na sala ga me rawati, me vakasukai mai na irairai Karisito ena loma ni vuvale, tekivu mada vei ta kei na. Au sa vosa tu ga ni qo vei keda ni vinakati me maroroi na vanua oqo Viti, maroroi na kena kawa tamata ni mataka, na vuvale, na kena valenilotu taumada. Qai muri na noda curu mai na veivalelotu da lai lotu kina. The first church is the family. The first unit is the family. The first forum is the family. O kemudrau na tiko kina na ta kei na, na Ivi kei na Atama, drau qarava na Kalou, koya e lesi kemudrau mo drau tekivuna na vuvale. E a matata vavinaka sara tu ga na iVola Tabu. Matata vavinaka sara tu ga, iko na tagane, iko mo qarava vavinaka na Kalou. Vakaliuca na Kalou na ka kece ga. Iko na yalewa mo qarava vavinaka tale ga na Kalou. Bulataka na bula ni masu, bulataka tale ga na bula ni vakararavi, ka sakitaka na Kalou, ka rokova na nona vosa me ka tudei, yavu tu ni nomudou loma ni matavuvale. Ni sa dou sini rokova ga na vosa ni Kalou, e sa yali na rere, rerevaka na Kalou. Sega ni yali ga na rerevaka na Kalou, sa na basika mai na vosa doudou, nanuma ga vakatamata. Koya e dau vuka kina na liga, da sa sini conscious-taka tu. Koya e dau basika kina na kucu, na ka vakasisila. Sa yali ga na ka vosa ni Kalou, sa da na tu ga ena vakasama ga ni sa tutu wale tu ga. So e tutu wale sara tu ga. So e sega mada ga ni bau da raici koya me guta beka na vakasama ni gunu yaqona beka se lako i valenikana se cava. Tu ga. Kidacala ga ka cabati tu dua na irogorogo madua vakasisila. Baleta sara ga ni yali ga na vosa ni Kalou. Vakadomobula. So sa rau yali tu ga na gunugunu yaqona tu ga, sa gunugunu yaqona tu ga loma ni nodra vale. A ra lako tu ga vakailala, basika tu dua na irairai vakasisila. So sa ra sini kauwaitaka na nodra bula ni veisiga na luveda, vanua cava ra tu kina. Sa sini rawa mada ni vosa vakadodonu vua na luveda. Sa sini rawa mada ni vakadodonutaka. E au dau, noqu loma ni vuvale, dau vosa vakadodonu. Dau rawa ni yavalata sara ga neitou vuvale niu sa veivosataki vakadodonu. Na cava ga au via kaya, au na tukuna, baleta niu na tukuna vata na nona lewa na Kalou. Baleta au kila na nodra bula na gone vuvale ena tiko ga ena vosa ni Kalou. Au sa na via vosa vei dua na gone, au sa na vosa ga vaka me vaka ga sa uqeti au kina na Kalou meu vosa kina. Na cava meu kauta tale mai vei na vosa meu vakamacala kina? Sa matata vakavinaka tu ga, da dau rogoca tu na itukutuku. Era kaya tiko o ira na noda, o ira na noda qase, dau rogoca na turaga na tamaqu dau kaya, i boy, ena Efeso na kena wase e 6, rogoca vakavinaka. Kemudou na gone, dou talairawarawa vei ira nomudou qase ena ka sa vinaka vua na Turaga ni sa dodonu oqo. Vakarokorokotaki tamamu kei na tinamu. Oqo na ivunau taumada sa dua kina na vosa ni yalayala, o na vinaka kina, o na bula vakadede tale ga kina i vuravura. Au se ka lailai, sa au rogoca tu ni sa tukuni tu vei au na vosa. This is the promise. Oqo na vosa ni yalayala. O na vinaka kina, bula vakadede. Sa cavuta tu ga vei au tamaqu me qai sega vakacava niu via kauwai meu rokova na tamaqu, rokova na tinaqu, niu lako mai na vuvale, me sega vakacava ni kauwai meu maroroya na loma ni noqu vuvale, meu kua ni vocuka na watiqu, meu kua ni robaka na watiqu. Tamaqu, sa lako mai vosa vei au, dabe i ra, oqo na ka au kaya vei iko. Ni a tukuni mo dou kua ni tiko i kea, o tiko i kea, o iko qai lako tu i kea, au vinakata meu via vosa rawa oqo vei iko, se bera ni kua na kuitaki iko. Kau mai na kequ kuita. Ka na kuitataki au. Ia, sa vosa oti vei au na vosa ni Vola Tabu. Koya mada ga, exercise taka tiko mada ga na vosa ni Vola Tabu. Lako na nona kana kuita. Nikua sa da raica tu mada ga na ituvatuva na kana kuitaka na luveda. Vaka da sa leqataka tale tu, de dusi keda tale tiko mai na noda, na luveda kei na nona vosa da cavuta. Our role is to speak. Kemuni na gone, talairawarawa vei ta kei na. Ke ta sega ni dau qarava beka na Kalou, talairawarawa ga kina. Ke sa kila tiko na dina, io na cauravou, na goneyalewa, talairawarawa vei ta kei na. Muria na vosa. Sa rauta na veicoqacoqa, na sega ni dua na vanua vinaka ena kauti keda kina na Kalou. Kevaka eda basika tiko mai vei keda na veicoqacoqa. Kalou na kauti keda ga na vanua vinaka kevaka eda bula ena vakarorogo. Talairawarawa. Me vaka ga na vosa ni Kalou. Ka kece kece au cavuta tiko nikua, e sega ni tu tani mai, me vaka ga na vosa ni Kalou. Nomudrau bula ni veidomoni na veiwatini, instruction, tu ga na vosa ni Kalou. Nomudou bula ni veilomani vakavuvale, instructions, tu ga na vosa ni Kalou. Nomudou rawa ka vakavuvale, nomudou vakabauta, duavata, masu vata, me rawa ka ena ka ni vuli, na cakacaka, na ka kece ya, instructions, tu kece ga na vosa ni Kalou. Na vuvale, na vanua, na matanitu, na tamata yadudua, sa bese ni vakarorogo na vosa ni Kalou, noda bula ena sese mai. Ena kakabasu masu bai na bai da viribaita tu. Ena basika mai na irairai ni madua. Eda na qai vakataroga. Sa tu beka vei na irairai kei Karisito? Lesu ga mai na vosa ni Kalou. Vakaliuci ga, kua ni rerevaki ni vunautaki. Vakaturi, au vakavinavinakataka tiko vakalevu na nodra veisureti tiko na matanitu. Dua na ka noqu caka lotu tiko, au sega ni dau vaqo na vica na matanitu sa oti, matanitu qo, au raica na veivanua kece ga me tekivu vakalotu. Vica na gauna vunau tiko kina, vakaitavi tiko kina, vunau tiko kina, au marautaka tiko. Au tu veiqaravi tiko na koronivuli Suva Grammar. Au vakadeitaka, kevaka ga na sega ni vunautaki vakadua na vosa ni Kalou, ira na gone era sega ni kila na direction me ra lako kina. Au vunau i ke, vunau sara na gauna ni lotu, vunau vakadodonu. Na veitokoni ni turaga na principal, nona dusimaki ira tiko na gone ni vakarorogo tiko na vosa ni Kalou, sega ni ka wale. Veigauna kece cavuti kina na vosa ni Kalou. Baleta na vuravura oqo a buli ga na nona vosa, na vuvale a buli na nona vosa, na noda itekitekivu, noda icavacava, tu kece ga na vosa ni Kalou. Au sa vakamamasu vei kemuni na noda dauvunau. Vakarautaki vinaka na noda ivunau, ravutaki vinaka na vosa ni Kalou kei na kena kaukauwa duadua. Kakua ni vakalomavinakataka na tamata me rawa ni bula na tamata, bula na vuvale. Sa vakamamasu vei ira keda na veiliutaki ni veiqaravi na loma ni noda veiwere. ni veiqaravi ni lotu. Tuvai na ituvatuva me vunautaki vakalevu na vosa ni Kalou. Yasa ni koro i Suva oqo e rogo lailai kina na domo ni Kalou, ena basika tiko kina na dredre. Da na rogoca vakalevu kina na domo ni mateni, domo ni tagi, domo ni vakasosa, domo ni yavavala. Tuvai na ituvatuva ni veivakalotutaki, tuvai na ituvatuva ni vunau. Me rogoca na veika bula na ka kecekece oqo, ni sa vosa tiko na Kalou me bula kina na noda vuvale. Au sa tinia ena yakavi nikua. Da vakatarogataka tiko na vakasama, what is the image of God? The image of God is na image of Christ. Image of Christ is the likeness of Christ. Na kena irairai dina o Karisito, ka kune na nona itovo, na nona ivalavala, na nona ivakarau. Me vaka sa tataunaka oti vei keda na Kalou na Yalo Tabu. Koya e vakavulici keda. Na vua ni Yalo Tabu e ya na irairai kei Karisito. Na vua ni Yalo Tabu e ya tale ga dodonu me irairai ni dua na vuvale vinaka. Ni sa vakaliuci ga kina na vosa ni Kalou, ena yavavala na Yalo Tabu. Kaya na iVola Tabu, na vosa ni Kalou na iseleiwau ni Yalo Tabu. Dau execute-taki ga na vosa ni Kalou, o na raica na Yalo Tabu ni tu kina. Vaka ga na nona veibuli mai na ivakatekivu, vaka ga na cakacaka tiko mai ni nodra vosa tiko na parofita, toso na Yalo ni Kalou. Vaka tale ga kina na bogi nikua, au cavuta tale vakadua, ni rogo na vosa ni Kalou, ni sega ni rerevaki, sega ni maduataki, ni vunautaki vakadodonu, ni bulataki vakadodonu, ni vosataki kina na ca me rawa ni vinaka. Kakua ni da rerevaka, me da maroroya, me da taukena me noda, me da rokova. O na raica ni yavavala na Yalo Tabu. Ni yavavala na Yalo Tabu, na lako mai na vua ni Yalo Tabu. Lako mai na vua ni Yalo Tabu, kune votu sara tu ga o Karisito ena noda bula kei na loma ni noda vuvale. A noqu masu, ni da ni sega ni taura vakamamada tiko i Viti na lotu. Kakua ni da vakabulia tiko eso na ka me da vakatura tiko e matada me vakawelei keda na vakasama ni noda vakanananu. So vei keda na noda vakanananu sa tiko voli ga na noda sede. Tiko voli ga na ka da kania, se na ka sega ni da kania. Tiko voli ga na ka da dara, na ka sega ni dara. Tiko voli ga na oga eda lako kina, se na oga eda sega ni lako kina. Noda vakanananu me tiko vua na Kalou. Yali na Kalou, da na tamata vakaloloma tu na keda irairai. Keda na iTaukei, meu sa vakacavara. Na noda bula na iTaukei ka tekivu mai vua na Kalou. Ni rogoca vakavinaka. Ena sega ni rawa vakadua ni taucoko na politiki, na vanua, na veivakatorocaketaki, ka mai lesu sara ki na vuvale, ki na tamata yadudua, ko na vanua e tekivu mai kina. Na sega ni rawa vakadua ni taucoko kevaka e sega ni vakaturi me usutu ni noda veiqaravi. Noda rogoca matata tiko na cava dau via vosa kina na Kalou vei keda. Ena yaca ni Kalou na Tamana, kei na Kalou na Luvena, kei na Kalou na Yalo Tabu. Me qaqa tiko na noda vuvale. Me da vakatura tiko na drotini ni vosa ni Kalou. Me noda yavu, me noda isasabai, me da tudei kina ka tawamudu. Noda vakararavi tu ga ena nona vosa ena veigauna sara. Gauna kece sara. Ni kalougata saka tiko, ni vakataudeitaki kemuni tiko na Kalou ena dina kei na rarama ni nona vosa. Me da sa masu. Keimami marautaki kemuni, rekitaki kemuni, vakavinavinaka vei kemuni ni keimami kila na neimami Kalou. Ni sega ni ka wale na macawa oqo. Sega ni ka wale na nomuni vosa vei keimami. Sega ni ka wale na nomuni dusimaki keimami. Baleta ni keimami sa rogoca tiko ga oqo na nomuni vosa, me keimami sa ciqoma tu ga na, oqo sara ga na itekitekivu ni neimami vakatara mo ni bulia na vuvale, me vakasukai tale mada mai kina na irairai kei Karisito ena veivuvale kecekece sara e Viti. Kauta laivi na yalo ni rerevaka na torovi kemuni. Dolava me ra vakarawarawataki kemuni vei ira tamata, me ra vakarawarawataki ira vei kemuni. Me ra cici yani vakalevu vei kemuni. Dolava vei ira na sala me ra sotavi kemuni na veiyasa ni draki ni nodra bula kece ga. Vakarawarawataka vei ira me ra rogoca na vosa ni Kalou. Ni kauta laivi na veika e tavulona tu na vakanananu, ka vakaosoya tu na daligai keimami vakayago vakayalo, ka dredre tiko kina me keimami rogoca matata na domomuni. Ni vakasavasavataka na neimami vuvale na nomuni vosa. Ni rawa ni keimami raici kemuni matata tiko kina na vanua oqo Viti. Keimami masu vakavuvale, sega tale ni dua na yaca keimami masuta, na yaca ga ni bula, yaca ni qaqa, kaukauwa, mana talei, sega ni druka vakadua. Na yaca i Jisu na neimami Turaga, neimami Tui, ka neimami iVakabula dina dauloloma e duadua ga. Loloma levu ni Kalou, loloma i Jisu Karisito, na cakacaka ni veiciqomi, veivakaukauwataki, veituberi ni Yalomuni Yalo Tabu, neimami vata nikua kei na vo ni neimami siga ni kalasi vo, me kakua sara ga ni mudu. Emeni.